Mobile no twi buma bai kok banglaimani yagulo saichung saichung no kotok sori thwikha bisi 17 umorni khoroksa sikla, bini mung Biswajit Debbarma, patimung Mandai thanani Notonbari amchaio. Mobile swbaio hwnwi tlai thangnai post rogo salmario buma bai kok banglaimani Mandai Notonbari amchaini bisi 17 umorni sikla Biswajit Debbarma. Aboni yagulo buma bai kotokjago hwnwi building nok kwtalo thangwi saichung saichung no kotok sori thwinani chaitokmani Biswajit Debbarma. Patimungni yagulo puila bono Mandai Hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Paithago swrang salo Agartala GB sakham nogo chokha bini langma. Biswajit Debbarmani langma chomani koktwma mankheno nukhungni borokrok tei kamini lukurokni bisingo nukjakha khakamung. একটু মা লগে একটু ঝগড়া হইছে, এরপরে আর কিচ্ছু হইছে না। এরপরে? এরপরে তো হে ডাইরেক্ট বিল্ডিং গিয়ে ফাঁসি মারছে। কোন জায়গাতে? নতুন বাড়ি। থানা কোনটা? মান্দাই। কয়টার সময় ঘটনা? 9:30টার দিকে। আজকে না কালকে? কালকে নাই, বৃহস্পতিবার 1 তারিখে। তারপরে? এরপরে মান্দাই হাসপাতালে লয়ে গেছে, রাখছে না, ডাইরেক্ট এখানে রেফার দিছে। রেফার দিয়ে এখানে, কি জানে? GB. GB hospital আইছি, কালকে এখানে তুলছে চারতলায়, মারা গেছে। কি নাম? বিশ্বজিৎ দেববর্মা। বয়স কত? 17। কি করতো? এখন আগে পড়ছে, এখন রাবার কাটে। ঝগড়াটা কি নিয়ে হয়েছিল মার সাথে? না, একটু ওই ফোন লইয়া, ফোন ভাঙছে লেগে একটু ঝগড়া হইছে এদুর, আর কিচ্ছু হয় না, এদুরই ঝগড়া। তোমার কি হয়? আমার পোলা। মারা গেছে কবে? কালকে দুপুরে 2টার দিকে হইব, এটার টাইমটা আমরা দেখছি। কি করো তুমি? আমি ওই রাবার কাটাই। নাম কি? রবি দেববর্মা। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakha Biswajit Debbarmani mangkwthwi. Patimungno twi belaino uanama tei kwmangmao kwlaijak nukhungni borokrokno khobwi kamini joto lukurok. Rajakhor Hagolini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.